الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Цхьан саго цхьа дош аргдац, шийна гарга из дӀаяздеш малейкаш долаш мара. Цудухьа саго ше деш дола къамаьл ма хулла, пайдана дар дергда, пайдана доацар дуташ, иштта болх бергба цо, хӀана аьлча малейкаша дӀаязду цунна из, Дала цунга хоаттаргда из. عن أبي سعيد الخدري дийцад, Даьла раьза хилва цунна, أنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча волча цхьа къонах вера, فقال: يا رسول الله. Даьла Элчанга аьлар цо, йоах: أوصني, васкет де сога. قال, Элчано аьлар: عليك بتقوى الله, хьона тӀехьа да Даьлах кхерар. فإنها, из Даьлах кхерар, جماع كل خير, деррига дикаш чугулдеш да из, аьнна. Ше мел долаш дола дикаш чугулдеш да уж. وعليك, хьона тӀехьа да, بذكر الله تعالى, лакха вола Даьла хьехавар, وتلاوة القرآن, Къуръан дешар. فإنه, из Даьла хьехавар, Къуръан дешар, نور لك, хьона нур да из, في الأرض, лаьттан тӀа, хьона нур деш да из. وذكر لك, хьо хьехавар да из, في السماء, сигаленашка. واخزن لسانك, хьай мотт лорабе Ӏа, إلا من خير, дика мел доацачох хьай мотт лорабе Ӏа. فإنك بذلك, цу хӀамаца, из мотт лорабарца хьай, تغلب الشيطان, шайтӀал котваргва хьо, аьнна, йоах. Цудухьа бусалба сага тӀехьа да ма хулла ше деш дола къамаьл пайдана къамаьл дар, ма хулла пайдана доацаш дола къамаьл, е дунен дале, е къематден дале, пайдана доацаш дола къамаьл дитар, цох лоравалар. Особенно хӀанз латтача заман даьржа да нах вӀаший гӀийбаташ дар. Цудухьа цу гӀийбатах Ӏоттаръярах ший мотт чӀоагӀа лорабергба цо. Ибн Ӏумарах дийцад, Даьла раьза хилва цунна. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: من لطم عبده, ший лаьна тӀоар теха саг, كان كفارته, цун кафарат хургда, عتقه, из лай хьалхавитар. ومن ملك لسانه, ший мотт доалахьа баь саг, ший метта доал даь саг яхилга да-кх из, ستر الله عليه عورته, Дала цун Ӏоврат хьулдергда. Ший метта цо доал деш хилча, цун къайленаш Дала хьулъергья, цун Ӏоврат Дала хьулдергда, хӀана аьлча цун Ӏовдале наха дӀагуш ца йоаккхаш. ومن كظم غيظه, ший халон сатеха волаш вола саг, وقاه الله تعالى, лакха вола Дала лоравергва из, عذابه, ший Ӏазапах. ومن اعتذر إلى ربه, ший Даьлага бехказло йоалаяь саг, قبل الله معذرته, Дала цун бехказло къоабалъергья, аьнна дийцар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Абу ХӀурайратах дийцад, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, аьнна: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, Даьлаца, къематденца иман дилла волаш волча саго, فليكرم جاره, ший лоалахо лерхӀалва цо, аьнна, аьлар йоах Элчано. وليكرم ضيفه, ший хьаша лерхӀалва цо, ший хьаша лерхӀам болба цо. وليقل خيرا, дикадар оалалда цо. Ше оалаш хилча, ма хулла дикагӀдар оалалда цо. Шийга хьааьлча, шийна дика хетар оалалда цо нахага дӀа. أو ليسكت, е соцавала, цхьаккха ца оалаш. Нагахьа санна ше ала дикадар деце, ший метта доал долда цо. Цхьайола моттиг хул ала дезаш, цхьайола моттиг хул метта доал де дезаш. ТӀаккха иштта дийцад Абу ХӀурайратах, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, аьнна: من حسن إسلام المرء, къонахчун бусалба дина хозаленах да, تركه ما لا يعنيه, ший гӀулакх доацаш дола хӀамаш, ший бала боацаш дола хӀамаш цо дитар, цо ца дувцар. Массанахьа а наьха къайленаш ха гӀерташ дале, е цхьацца ший бала боацаш дола хӀамаш дале, царца ца къердалуш, уж хӀамаш цо дитар къонахчун бусалба дина хозаленах да из, аьнна, Элчано хьоадаьр йоах. Лукъманул Хьакимах хьоахадаьд, أنه قيل له, цу Лукъманул Хьакимага аьлар йоах: ما بلغ بك ما نرى, мишта кхаьча хьо, Дала из тхона гуш йола метте мишта кхаьча хьо, аьнна, аьлар цар йоах. Хьо кхоачаваьр фу хӀама да, аьнна. قال, цу Лукъманул Хьакима аьлар: صدق الحديث, къамаьл деча хана бакъ лер да, وأداء الأمانة, тешаме ваь долаш дола хӀама, из тешаме хьадар да, وترك ما لا يعنيني, сай бала боацаш дола хӀамаш, сай гӀулакх доацаш дола хӀамаш, сайна тоам боацаш дола хӀамаш аз дитар да, уж кхо хӀама леладаьд аз, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха цхьацца паччахьаша даьд аьнна, цу метта доаладарах даь долаш дола къамаьлаш да. أربعة من الملوك تكلم كل واحد منهم بكلمة كأنها رمية من قوس واحدة. Цхьан Ӏадачара тохаш бола пхо санна, цхьан Ӏадачара кхоссаш дола тӀасса санна, цхьатарра вӀаший тоам беш дар, йоах, цар даь долаш дола къамаьлаш. قال كسرى, аьлар, йоах, Кисра паччахьас: لا أندم على ما لم أقل, со дехке ваьнна вац айса ца аьнначоа. وقد أندم على ما قلت, дуккхаза дехке ваьннав со айса аьнначоа. Цунна жоп дала дезаш, из харцахьа нийсденна, из да аьнна долаш дола хӀама харцахьа нийсденна, дуккхаза дехке вала везаш хиннав со, ца аьнначоа цӀаккха дехке вала веза вац, аьнна. وقال ملك الصين, Син паччахьас аьлар: ما لم أتكلم بالكلمة فأنا أملكها. Аз ца аьнна долаш дола деша массахана цу деша доал деш вар со, аьнна, аьлар цо, йоах. Айса ца аьннача деша массахана доалахьа деш вар со, аьнна, из дош. Айса да ца аьнна долаш дола дош. فإن تكلمت بها, аз да аьнна долаш дола дош, ملكتني, цу дешо со доалахьа вора, аьнна, аьлар цо, йоах. Сона доал деш хулар из, аз да аьнна долаш дола дош. وقال قيصر ملك الروم, Рум паччахьас аьлар: أنا على رد ما لم أقل أقدر مني على رد ما قلت. Массахана айса ца аьнна долаш дола дош юхатоха низ кхаьчаб са, айса да аьнна долаш дола дош юхатохачул, аьнна, аьлар цо, йоах. Айса да ца оалаш дита дош юхатоха массаза низ кхаьчаб са, айса да аьнна дош юхатоха низ кхаьчабац са, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта уж хьаькъале къамаьлаш даьд цар, цу баген доал де дезалга хьахайташ. Мухулла пайдан дар мара ца оалаш. Ӏаламнаха йоах: ست خصال يعرف بهن الجاهل. Ялх болх ба Ӏовдал саг хьагучавоаккхаш, йоах. Уж ялх болх цунгахьа бале, из Ӏовдал волга хьахайташ. МалагӀаш да уж ялх? إحداها, царех хьалхара болх ба: الغضب في غير شيء, цхьа дош доацача хӀамангахьа эгӀазухаш хургва из, йоах. Цхьа ший бала боацача хӀамангахьа. يغضب على ابن آدم وعلى الحيوان وعلى كل شيء. ДӀа наха, хьайбашта, цхьа ший бала мел боацача эгӀазухаш хургва из, йоах, хьалхара белгало из я цун. Из Ӏовдал хилар. ШоллагӀа йола белгало: الكلام في غير نفع. Къамаьл деш хургва из, пайда боацача оагӀорахьа къамаьл деш хургва из. Пайда хьа ца бахьаш дола къамаьл, цхьа дош доацаш дола къамаьл дукха дувцаш хургва из. فينبغي للعاقل, хьаькъал долчоа тоам ба, ألا يتكلم بكلام لا منفعة له فيه وهو علامة الجهل. Шийгахьа пайда боацаш дола къамаьлаш ца дар тоам ба хьаькъал долча сага, хӀана аьлча Ӏовдал сага белгало я из, пайда боацаш дола къамаьлаш дукха дар. وينبغي له أن يتكلم بكلام له فيه منفعة. Цунна тоам ба шийна пайда тӀабахьаш дола къамаьлаш дар. في أمر دنياه وآخرته. Дунен дале, е къематден дале цхьа пайда тӀабахьаш дола къамаьлаш дар тоам ба хьаькъал долча сага. КхоалагӀа йола белгало: العطية في غير موضع. Ше дала ца дезача метте хӀама луш хургва из наха. Шийна пайда хургбоацача оагӀорахьа, шийна ял хургйоацача оагӀорахьа хӀама дӀадохийташ хургва из, рузкъа дӀадохийташ. يعني يدفع ماله إلى ما لا يكون له في ذلك أجر. Шийна ял хургйоацача оагӀорахьа из рузкъа дӀаухийташ хургва из. وهو علامة الجهل, из Ӏовдал сага белгало я. والرابعة, биълагӀа бола болх: إفشاء السر, къайле йоаржъеш хургва из, къайладахьа дезаш дола хӀама доаржадеш хургва из, عند كل أحد, хьа мел кхийттачунга из дувцаш лелаш хургва из, нахага дувца йиш йоацаш дола, къайладахьаш дикагӀа долаш дола хӀамаш, уж дувцаш лелаш хургва из. والخامسة الثقة بكل إنسان. ХӀара хьа мел кхийтта волаш волча сагах тешаш хургва из. Ӏовдалча сага белгало я из. والسادسة, ялхлагӀа болаш бола болх: ший новкъост вар малув, ший моастагӀа вар малув ховргдац цунна, из къоаставе ховргдац цунна цу Ӏовдалча сага. يعني أن الرجل ينبغي له أن يعرف صديقه فيطيعه. Цунна тоам ба, хьаькъал долча сага тоам ба, ший новкъост вар малув цунна мутӀахьа хургволаш, ший доттагӀа вар малув. Иштта ший моастагӀа малув цох лоралургволаш, иштта ха тоам ба цунна. ХӀана аьлча эггара хьалхара моастагӀа адамий шайтӀа да, тӀаккха из шайтӀа, дий хьона, из моастагӀа дале цунна ца хой, цунна цо амар деш долча хӀамашкахьа мутӀахьа хургва из, тӀаккха кегара чугӀоргва из, харцахьа чугӀоргва из. Цудухьа цунна ха деза, ший новкъост вар малув, ший доттагӀа вар малув ха деза. Ӏийса пайхамара дийцад, عليه السلام، أنه قال: «كل كلام ليس بذكر الله تعالى فهو لغو», аьнна, аьлар йоах Ӏийса пайхамара. Деррига къамаьл, шийгахь Даьла хьоахавар доацаш дола къамаьл, саго деш дола къамаьл, فهو لغو, ца эшаш къамаьл да из, пайда боацаш къамаьл да из. «وكل سكوت ليس بفكر». ХӀара саг саца вагӀача хана, йист ца хулаш из вагӀача хана, уйла еш доацаш дола саца вагӀар, فهو غفلة, из гӀафил хилар да, цхьа бала боацаш вагӀар да из. Даьлаца а, бусалба динца а уйла еш доацаш дола къамаьл. «وكل نظر», хӀара хьажар, «ليس بعبرة», цхьа теркам боацаш саг хьожаш хилча моллагӀа хӀаманга, «فهو لهو», ловзар да из, дош доацар да из, сакъердам ба из. «فطوبى لمن كان كلامه ذكر الله تعالى». Даькъала хилар да, аьнна, аьлар йоах Ӏийса пайхамара, عليه السلام, ший къамаьл Даьла хьоахавар хинначоа. «وسكوته», ший сацар تفكرا, уйла еш хинначоа, Даьла дина уйла еш хинначоа. «ونظره», ший хьажар عبرة, теркам болаш хьажачоа, даькъала хилар да цунна, аьнна, иштта хьоахадир Ӏийса пайхамара, عليه السلام. Хьасан аль-Басре дийцад, Даьла раьза хилва цунна, أنه قال: «كانوا يقولون إن لسان الحكيم من وراء قلبه». Оалар, хьалха дӀабахачар оалар, хьаькъал долча сага мотт من وراء قلبه, цун дега тӀехьашка боал, аьле. Дега тӀехьашка ба цун мотт, аьле. «فإذا أراد أن يقول», цунна цхьа хӀама ала лайча хьаькъал долча сага, «رجع إلى قلبه», ший дега тӀа вода из, ший дега тӀа верз из. «فإن كان له قال», нагахьа санна из дика хӀама дале, оал цо из. «وإن كان عليه», нагахьа санна из во хӀама дале, «أمسك», соц из. Ший дегаца дагаваьле, шийна цхьа хӀама дагадехача, нагахьа санна дего нийса да яхе, дӀаоал цо из, харцахьа да яхе, дут цо из, хьаькъал долча саго. «وإن الجاهل قلبه», цун дог, «على طرف لسانه», метта бӀехьа доал цун дог. «لا يرجع إلى قلبه», ший дегага верзац из. «ما أتى على لسانه تكلم به», шийна хӀе аьнна, ший метта тӀа хьатӀаденнар дӀаоал цо, ший дегаца дага ца воалаш. Из харцахьа хул цунна дуккхаза йолча хана, из сов сихвенна дӀааьнна долаш дола хӀама дуккхаза харцахьа долаш корадоагӀа цунна, ший дегаца дага ца воалаш, цо дӀааьнна долаш дола хӀама. Цудухьа саго ше оалаш долаш дола хӀама ший дегаца дагаваьнна, из нийса дале, пайда тӀабахьаш дале, къематден дале, дунен дале пайда тӀабахьаш дале, дӀааргда цо из, деце, дутаргда цо из, сенна аргда цо из, хӀана аьлча, дӀа мел аьнна долаш дола дош малейкаша дӀаязду цунна, тӀаккха цунах жоп тела деза да цунна. Сенна аьннад, фу де аьннад яхаш, цунах хоаттам хургба цунга. Цудухьа ший мотт лорабергба цо. Элчано метташ хьадаь хӀама да аьннад, عليه الصلاة والسلام, саг бартал жожагӀате чубетташ дар. Цудухьа чӀоагӀа лораве веза саг, цу ший мотт чӀоагӀа лорабе беза цо, там боацаш долча хӀамаех. Иштта йоах Ӏаламнаха: саг саца вагӀаргахьа, ворхӀ дика да цунгахьа, йоах, ворхӀ дика хӀама да саго ший метта доаладаргахьа. ВорхӀ дика хӀама. ХӀара дика хӀамо 700 эзар дика чу а лоацаш. ВорхӀ дика да цунгахьа. أولها, царех хьалхардар, цу ворхӀ диканех хьалхардар. МалагӀа да из? أن الصمت عبادة من غير عناء. Къахьегам доацаш, къахьегар доацаш, Ӏибадат да из, йоах, саг саца вагӀар, ший баген цо доаладар. Цо ший дина уйла еш, ший Даьлах уйла еш, шортта ший баге дӀакъайла, шийна тӀадоазза ца дувцаш вагӀар Ӏибадат да из, цо къа ца хьегаш. والثانية, шоллагӀа бола болх, زينة من غير حل. Кач олаш, украшени хӀама йоацаш хозал я из сага. Саг хозавалар да из, хӀана аьлча, из цо ший баген доаладеш хилча, ший Ӏовдале дӀахьокхаргьяц цо нахага, ший Ӏовдале гучайоаккхаргьяц цо, гуш ца воалаш вагӀар хургда цун цӀерчоа. Кач олаш, хозал йоацаш, хозал я из, йоах, из метта доаладар. ШоллагӀа долаш дола дика. والثالثة, кхоалагӀа болаш бола болх, هيبة من غير سلطان. Ше паччахь воаццашехьа наьха уважени я цун из, йоах, метта доаладеш вола саг наха уважать деш хул, шийна тӀадоаззар ца дувцаш вола саг нах лерхӀаме хул цунца цхьана, цу сагаца цхьана. Наха лерхӀам бар да цунна ше паччахь воаццашехь. والرابعة, биълагӀа болаш бола болх, حصن من غير حائط, гонахьа карт йоацаш лоравалар да цун из. Гонахьа хьаяь карт йоацаш лоравалар да цун из. الخامسة, пхелагӀа болаш бола болх, الاستغناء عن الاعتذار إلى أحد. Нахага бехказа вувлар кӀезига хургда цун, цунах кхоачам беш хургва из, хӀана аьлча цо ший баген саго доаладеш хилча, нахагара бехказло еха езаргьяц цунна. ХӀана аьлча цо дӀа ца аьнначоа нахагара бехказло еха езаш мича хул, цудухьа из бехказло ехар кӀезига хургда цунна. Дукха де дезаш хургдац цунна из. ПхелагӀа болаш бола болх. والسادسة, ялхлагӀа болаш бола болх. راحة الكرام الكاتبين. ДӀаяздеш дагӀаш дола малейкаш. Аьтта оагӀорахьа, аьрда оагӀорахьа дӀаяздеш дагӀаш дола малейкашта паргӀато ю цо. ДӀаязде ца дезаш ший баген цо доаладарца. والسابعة, ворхӀлагӀа болаш бола болх, ستر لعيوبه, ший айпаш къайлахьоргда цо наха, ший Ӏовдале дӀагуш ца йоаккхаш. Хьулвалар хургда цунна из нахах. السمت زين للعالم. Ӏалам сага хозал я из, وستر للجاهل, жахӀил сага хьулвалар да из, йоах. Ӏалам сага хоза да сацар, саца вагӀар, ший баген доаладар. Ӏовдалча сага, хӀама ца ховш волча сага хьулвалар да из, йоах, ший Ӏовдале дӀагуш ца яккхар. Иштта уж ворхӀ болх ба саго ший баген доаладаргахьа. Особенно хӀанз латташ йолча заман вай мехка чӀоагӀа даьржа да шийна ца ховр дувцар. ВаллахӀи, дий хьона, саг шийна ца вовзашехь, цу саго шийга аьнна хӀама доацашехь, цу сага Ӏуттараш яр, из во вувцар, вӀаший гӀийбаташ дар, уж хӀамаш чӀоагӀа даьржа да. Цу хӀамашца дикадар хьадаллалца во дар мара. Наха юкъе эр-безам дӀабоаккх цо, наха юкъе инкарло чуоттаю цо. Цудухьа Дала вайга дита йоахаш, цунах пайда хьа ца боаландаь. Дала Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайга дита йоахаш, вай цу тӀехьа уж дитаргахьа, уж пайда боацаш дола хӀамаш дитаргахьа, дунен дале, къематден дале, чӀоагӀа, дий хьона, цу тӀехьа къахьега деза. ولا يغتب بعضكم بعضا, йоах Дала Къуръан чу. Цхьаболчар вокхарех вӀаший гӀийбаташ ма делаш. Шоана дезаргдарий, венна уллаш волча шоай веший дулх даар дезаргдарий шоана, йоах Дала Къуръан чу. Дезаргдацар шоана, йоах Дала. Уж шоашта дезаргдеце, вӀаший гӀийбаташ ма де, хӀана аьлча оаш вӀаший гӀийбат деш хилча, из дулх дуараш моргаш да шо яхилга да из. Цудухьа Дала Къуръан чу хьоахадаьд из, цудухьа ма хулла цу гӀийбатах, Ӏоттар ярах, цхьа доацар дувцарах, Дала лорадолда вай цунах, ма хулла саго ший мотт лорабе беза. Иштта йоах Ӏаламнаха: إن جسد ابن آدم, Адам дезалхочун дегӀ, ثلاثة أجزاء, кхо дакъа долаш да из, йоах. Адам дезалхочун дегӀ. فجزء منه, цунах цхьа дакъа, قلبه, цун дог да. والثاني, шоллагӀа долаш дола дакъа, لسانه, цун мотт ба. والثالث, кхоалагӀа долаш дола дакъа, الجوارح, цун маьженаш я. Цу сага. قد أكرم الله تعالى كل جزء بكرامة, Дала хӀара жуз сий долаш яьй ший караматаца. فأكرم القلب بمعرفته وتوحيده. Дог сий долаш даьд Дала из Даьла вовзийтарца, из Даьла цаӀ вайтарца. ХӀана аьлча эггара хьалха из Даьла вовзаш дар, из Даьла цаӀ веш дар дог да. Цу тӀара хьадолалу из деррига а. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, хӀара сага дегӀаца цхьа дулх чӀегилга из тоадалча деррига дегӀ тоалу, из талхача тӀехьа деррига дегӀ талх аьннад. ألا وهي القلب, дӀахазала шоана, дог да шоана из. Цудухьа эггара сий долаш йола маьже я из. وأكرم اللسان, меттана сий долаш баьб мотт Дала, بشهادة أن لا إله إلا الله وتلاوة كتابه. لا إله إلا الله аьнна тешал дайтарца цу меттага хьа, АллахӀ воацар, кхы Даьла воацилга тешал ду аз, аьнна, цо из хьаалийтарца, وتلاوة كتابه, ший китаб дешарца, ший Къуръан дешарца мотт сий долаш баьб Дала. وأكرم الجوارح, маьженаш сий долаш яьй, بالصلاة, ламаз дарца, والصوم, марха кхабарца, وسائر الطاعات, юхедисса долаш дола Ӏибадаташ дарца. وكل على كل جزء رقيبا وحفيظا. ХӀара жузӀа тӀаоттадаьд Дала малейк. Цунга хьажа, из маьже лорае, хӀара маьжена Дала малейк тӀаоттадаьд, тешаме долаш, цунга хьожаш дола малейк. فتولى حفظ القلب بنفسه. Лакха вола Даьла ший сага дог ше лорадеш ва, лакха вола Даьла. ХӀана аьлча, فلا يعلم ما في ضمير العبد إلا الله. ХӀана аьлча, лаь дегаш долаш дола хӀама АллахӀа мара хац, малейкашта хац из. Цун дегаш долаш дола хӀама. Цо меттаца хьа ца аьнна долаш дола хӀама. ТӀаккха وكل على لسانه الحفظة. Дала сага мотта малейкаш тӀаоттадаьд, цо меттаца хьадеш дола къамаьл цо дӀаяздергдолаш. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу тхьовра вай аьннача беса: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد, йоах. Шоана юхе тешаме долаш малейк дагӀаш мара, Шуга хьожаш, оаш цхьа дош аргдац, йоах, цхьан саго, цхьан лаьво цхьа дош аргдац. وسلط على الجوارح الأمر والنهي. Дала маьженашта тӀаоттадаьд الأمر, амр дари, والنهي, нахьи дари Дала маьженашта тӀаоттадаьд. ثم إنه يريد من كل جزء وفاء. АллахӀ ловш ва хӀара жуцӀагара ший болх цо кхоачашбар ловш ва из. МалагӀа болх ба из хӀанз цар кхоачашбе безаш бола болх, цар чакхбаккха безаш бола болх? فوفاء القلب, хӀанз дего бе безаш бола болх, أن يثبت على الإيمان, имана тӀехьа соца дезаш да из. Ший дега чу иман соцаде, цу тӀехьа ший иман дӀалоаттаде дезаш да из. وألا يحسد ولا يخون. ХьагӀ е йиш яц цо бусалба нахаца, тийшаболх бе йиш яц цо бусалба нахах. Иштта ший дог иман тӀехьа, لا إله إلا الله محمد رسول الله яхаш долча дешийна тӀехьа, из ший дог соцадаь хила деза цо. Массаза а. Из ба цу дего бе безаш бола болх. وفاء اللسان, метто бе безаш бола болх. ألا يغتاب ولا يكذب. ГӀийбат дергдац цо, ولا يكذب, харцдар дувцаргдац цо. ولا يتكلم بما لا يعنيه, шийна пайда боацаш долаш дола къамаьлаш дергдац цо. Шийна пайда тӀа ца бахьаш дола, къематден дале, дунен дале, шийна пайда тӀа ца бахьаш долча къамаьлах лорабергба цо ший мотт. Из ба метто бе безаш бола болх. ووفاء الجوارح, маьженаша бе безаш бола болх. ألا يعصي الله تعالى, лакха вола Далла Ӏаса хулийтаргьяц цо уж маьженаш. ولا يؤذي أحدا من المسلمين, бусалба наха цхьаннена зе дергдац цо. Мухулла ший меттагӀа, ший кулгагӀа бусалба нах лорабергба цо. فمن وقع من القلب فهو منافق. Из иман ший дег чура Ӏодежа саг, فهو, из мунафикъ саг ва. Дега чу цун иман деце, меттаца цо из хьаяхе, пайдана дац из. Цо из, цох мунафикъ саг лоархӀ, Дала лорадолда вай цох. Мунафикъ нах في الدرك الأسفل من النار, аьннад, эггара лохерча метте, жожагӀате эггара лохерча метте хургба уж, аьннад. Дег чу иман долаш боацаш, меттаца иман да тха яхаш бола нах ба уж, Дала лорадолда вай царех. ومن وقع من اللسان فهو كافر. Меттаца шахӀадат хьа ца доаладеш волаш вола саг, فهو, из كافر, керста саг лоархӀ цун зохӀир долча хӀамашкахь. ومن وقع من الجوارح, ший маьженашца Далла мутӀахьа хилар дита волаш вола саг, فهو عاص, Ӏаса саг ва из, йоах. ТӀаккха догги, мотти, ший маьженаши кхаь даькъе йийкъай уж Ӏаламнаха, цудухьа уж кхо маьже, дог, эггара хьалха дог, тӀаккха мотт, тӀаккха ший маьженаш лораергья цо. Из кхо болх цунна вӀаштӀехьабоале, из даькъала хинначарех хургва из, Дала аьннадале. Иштта хьоахадаьд, أن لقمان الحكيم كان عبدا حبشيا. Хьабаши волаш лай вар из, فأول ما ظهر من حكمته, эггара хьалха цун хьикматах гучадаьнна долаш дола хӀама, أنه قال له مولاه, цун аьлас аьлар цунга, йоах: يا غلام، اذبح لنا هذه الشاة, укх устагӀа урс хьакхавейга, урс хьакхал, аьнна, аьлар цо, йоах, цунга аьлар, йоах, цу Лукъманул Хьакимага. فآتني بأطيب مضغتين فيها. Эггара цун дегӀа йоалаш йола, эггара хозагӀа йолаш йола ши маьже яхьаш хьавел, цу устагӀа урс хьакхе, аьнна, аьлар цунга, йоах. فجاءه بالقلب واللسان. Дог хьадера цо, мотт хьабера цо. ثم قال له مرة أخرى, шозлагӀа аьлар цунга тӀаккха: اذبح لنا هذه الشاة. Урс хьакхал вайна устагӀа, وآتني بأخبث مضغتين فيها. Эггара мугӀа йолаш йола, ирчагӀа йолаш йола ши маьже яхьаш хьавоагӀаргва хьо. فأتاه باللسان والقلب. ТӀаккха догги мотт хьадера цо. Эггара хозагӀа йола ши маьже хьая аьлча, догги мотт хьаденад цо, эггара ирчагӀа йолаш йола ши маьже хьая аьлча, тӀаккха догги мотт хьаденад цо. فسأله عن ذلك, цунах хаьттар цунга, йоах. Из хӀана даьд Ӏа, аьнна. فقال, аьлар цо, йоах: ليس في الجسد مضغتان أطيب منهما إذا طابا. Цу шиннел дикагӀа маьже яц сага дегӀаца, аьнна, аьлар цо, йоах, уж шиъ тоаеннача хана. Из догги мотти. ХӀана аьлча, эггара хьалха дика хӀама, хоза хӀама хьахулаш дола моттиг дог да, из хьагучадоаккхаш йола моттиг мотт ба. ولا أخبث منهما إذا خبثا. Цу шиннел ирчагӀа, бӀехагӀа ши маьже яц, уж шиъ ирча йолча хана, аьнна, аьлар цо, йоах. Уж во йолча хана, уж маьженаш во йолча хана. ХӀана аьлча, во хӀама, тӀаккха во хӀама хьадагадохаш йола, во хӀама из де дӀаволалуш йола моттиг дог да, из во хӀама хьагучадоаккхаш йола моттиг сага мотт ба. ТӀаккха иштта аьнна аьлар цо, йоах. روي, дийцад, عن أبي ذر الغفاري, Даьла раьза хилва цунна, أنه قال: قام عند الكعبة, КаӀбата юхе дӀаэтта латташ вар, йоах, Абу Зарр ал-ГӀаффари. فقال, аьлар цо, йоах: ألا, дӀахаза, من عرفني فقد عرفني, со вовзачоа, со вовзачоа, аьнна, аьлар цо, йоах. ومن لم يعرفني, со ца вовзачоа, فأنا جندب بن جنادة ва шоана со, الغفاري, Абу Зарр ва шоана со, аьнна, аьлар цо, йоах. Со вовзачоа вовзаш ма вий шоана, со ца вовзачоа из ва шоана со, аьнна, аьлар цо, йоах. هلموا إلي، هلموا إلى أخ ناصح. Дика хьехар деш волча шоай воша волча хьатӀадувла, аьнна, аьлар цо, йоах, нахага. شفيق عليكم, шоана тӀехьа къахетаме волаш, шо дукха дезаш волаш, шоашта хоза хьехам беш волаш волча шоай вешийна тӀадувла, аьнна. فاجتمع الناس, нах гулбалар, حوله, цун гонахьа, цу Абу Зарра гонахьа. فقال, аьлар цо, йоах: يا أيها الناس, хӀай нах, من أراد منكم سفرا, шох никъ бе ловш вола саг. من أسفار الدنيا, дунен шо наькъах шо цхьа никъ бе ловш волаш вола саг. لا يفعل ذلك, из хьадац цо, إلا بزاد, кхача боацаш, цхьа кхача ийце мара водац из наькъа водаш хилча. Дунен чу саг наькъа водаш хилча, кхача боацаш водац из, аьнна, аьлар цо, йоах. فكيف, аьнна, аьлар цо, йоах, من يريد سفر الآخرة بلا زاد. Мишта къематден никъ мишта бе доахк шо кхача боацаш, аьнна, аьлар цо, йоах. Шоашкахьа кхача боацаш. قالوا, тӀаккха аьлар, йоах, цун гонахьа гулбенначар: وما زادنا يا أبا ذر؟ Фу кхача ба оаха хьаэца безар, я Аба Зарр, аьнна, аьлар цар, йоах, тӀаккха. МалагӀа кхача ба оаха хьаэца безар, аьнна. قال, аьлар, йоах, Абу Зарра: صلاة الركعتين في سواد الليل. Бийсан юкъе, бийса дӀакъоаргйе яхача хана оаш деш дола ши ракаӀат суннат ламаз да, аьнна, аьлар цо, йоах. لوحشة القبور, каша хургболча кхерама духьал. Каша шо Ӏочудийшачул тӀехьагӀа, цигача метте шоана хургболча кхерама духьал оаш деш дола ламаз да, аьнна, аьлар цо, йоах. وصوم, марха да, في يوم حر شديد, дӀайхача дийнахьа оаш кхоабаш долаш дола марха да, ليوم النشور. Шо кхоана доагӀача къематдийнахьа шо гулдергдолаш долча дийнахьа. وصدقة, сагӀа да, على المساكين, мискача наха луш долаш дола сагӀа да, ليوم, цу денна, ينقر في الناقور, Исрафил-малайка зурмача фу чутохача дийнахьа шоана накъадаргдолаш. لعلكم تنجون من عذاب يوم عسير. Цу халача ден Ӏазапах кӀалхардовла мег шо из оаш хьадой. وحج, хьажол да, لعظائم الأمور, цу къематден халача доккхача белхашта духьала, аьнна, аьлар цо, йоах. Наькъа водаш волча сага из кхача безаш хиларах тарра, иштта къематден водаш волча сага кхача безаш шоана Далла Ӏибадат дар да из, дика хӀама хьадар да из, аьнна, аьлар цо, йоах. Ӏаламнаха йоах: واجعلوا الدنيا, дуне де оаш, مجلسين, ши мажлис, шин даькъе де оаш дуне. مجلسا, цхьа мажлис я, في طلب الدنيا, дуне лахаргахьа. ومجلسا, цхьа мажлис я, في طلب الآخرة, къематди лахаргахьа. والثالث, кхоалагӀа йола мажлис, يضر, зе деш я, ولا ينفع, пайда беш яц, йоах Ӏаламнаха. Е дунен пайда тӀабахьаш, е къематден пайда тӀабахьаш де, зе деш, пайда боацаш йола мажлис я ер. Иштта калам де оаш, كلمتين, шин дешийца. كلمة نافعة, цхьа дош да пайда тӀабахьаш, في أمر دنياكم, шун дунен белхагахьа. وكلمة باقية في أمر آخرتكم. ШоллагӀа долаш дола дош да шоана къематден пайда тӀабахьаш. والثالث, кхоалагӀа дола дош, يضر, зе деш да, ولا ينفع, пайда беш дац. Цудухьа зе деш дар дита дите, пайда беш доацар дита дите, пайда беш дари, зе деш доацари хьалеладе, йоах. Дала товфикъ лолда вайна, вай метта доал де, дика хӀама хьаде, Дала яхар де, Элчано яхар де. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.